Ajo naa sinanu piilo aitoreu. Natum erishata sidai oleng naa nanotore kitoo iltung'anak ng'ole aikata litu kitumo te te Kurumari. Naisho Enkai enashe amu etii iltung'anak oshiake likinotore tenkata natulusoyie likinyakitia aitoki atumo. Ang'as airoroki oleng neyiolo live tenitum ena video kaomon ake peyie ing'arie naa iltung'anak lelo likisujita sininye oyie. Ashe oleng natishipe ore nena pookin nikiroro ishoo yiok Enkai tina o nena nikimonona anaa nduat naa iruko Enkai ina nikitejo. Ajo sii ashe oleng amu ainyaaka adiding enkerai naji Naisiai enenaado kila naa ashe oleng kaalo aiguran tenakata osinkolio ng'ejuk latoning'o itawuo ena kerai. Ashe sii oleng amu anotore Kenore iasisho tinewueji te Ilepa Indigenous Livelihoods Enhancement Partners, enkerai ormaasai arriyia ng'en atiakaki masters isumita mikindimie Enkai. Ashe oleng. Ee oltaana taa lelo kulie pookin lari letolio cultural ambassadors supa oleng. Ashe sii toi tenkaraki iltaana lelo kulie Ian on the camera atishipe pii Edwin iltaana lelo le Kirkoris arriyia toombaa ntokitin naitobir pii naa naa kajito ake kejo ilashumba save the best for last oleng kajo ake peyie aitabayie kitu anotore ilaiguanak naa kang'ida oleng amu kumok taatoi naa lorpiron anaki lorkitoip. Airoroki oleng papa oleng'ushush etii Mau North, etejo ore ninye naa senior chief te Mau North. Ee olaiguana ara olaiguanani kitok te Mau North. Papa supa oleng itabayie ng'ole ang'. Airoroki sininye olaiguanani ole Keshu, olaiguanani lenkashe taatoi naa torkeek onyokie. Naa nairoroki ake sininye papa oloiturruro ee pii etejo keji ninye enkarna naa ina arna eibatisieki kake kanyor sii ina. Etejo atajo ewuo kake ore nanu enkarna naibatisieki naa aibatisieki ake enapake arna ai ormurran neaku kaaji oloiturruro. Papa kejaa Tanganyika? Ninche lelo maasai lelo lotii Ngorongoro, ninche lelo loogira aitanyamal sirkali eyieu nidurrie naa ashe oleng amu ishoo ng'ole yiok ilomon sidan taatoi nelimu ajo etaa keyieu sirkali nining orkiyioi lenye anaa olosho naa kepuo ake dukuya egira amany enkop enye naa kelo ake sinye sirkali dukuya kenya ometoning'u amu kakijokini naa toi tupuku piilo ai. Ajo naa sinanu piilo aitoreu. Airoroki sininye ormusheni ee papaai ole Sholinge naa olorkitoip ake sininye olorkitoip ake sininye naa anyor oleng amu lelo tasati laayiu naa ninche laiuloki enkima. Ara taa nanu olayioni lormusheni. Ore toi iyie oletito naa oltung'ani oleng taata aisumani. Naisho Enkai enashe amu ninye sii laatutaki enkoitoi e Bibilia naa ninye laitarasaki embuku nautaki enkolong.